pierre, le maquis, les rivages de la Corse sont certainement nés de cette rencontre tumultueuse. Une rencontre avec les hommes aussi qui, très tôt, se sont installés sur les côtes et ont dû les déserter, souvent, avant de les réinvestir. Pour faire vivre ces paysages et préserver cet écosystème, pour ne pas répéter ici les erreurs commises ailleurs, la collectivité de Corse et le Conservatoire du littoral ont engagé une ambitieuse politique de protection et de valorisation de ces zones remarquables, nommées espaces naturels sensibles. Rocapina, Cotitia, Varicapuros ou Coupabia, petits ou grands, ils sont plus d'une centaine sur toute la Corse. Ces espaces sont un héritage qui contribue inexorablement au caractère, à l'identité de l'île. La végétation peut s'y développer, la faune y vivre, s'y abriter ou y faire étape. De nombreux vestiges témoignent aussi de la présence des hommes. Des hommes qui aujourd'hui peuvent se promener, rêver, cultiver la terre, élever du bétail, en harmonie avec ce qui les entoure. Des espaces naturels sensibles qui, une fois mis à l'abri des transformations brutales, de l'urbanisation, ont besoin d'être aménagés. Il s'agit par exemple de remettre en état des lieux dégradés par des pratiques non respectueuses. Dépôts de déchets, passage de véhicules à moteur, piétinement ou encore incendies. Mais également de réhabiliter des écosystèmes fragiles et menacés, comme des dunes, zones humides, forêts, ainsi que d'organiser la fréquentation avec la création de chemins de promenade ou d'aménagement d'aires de stationnement. Les travaux entrepris dans le cadre des espaces naturels sensibles comprennent la mise en valeur de paysages culturels, comme la restauration du patrimoine rural, ou encore la réhabilitation d'architecture militaire, comme les tours littorales dites génoises. On a souvent tendance à oublier que la bonne santé et l'équilibre de ces espaces naturels dépendent de l'homme. Lorsqu'on a le privilège d'évoluer sur des sites aussi exceptionnels et de pouvoir contempler de telles merveilles, on se dit que l'on aimerait bien que demain, nos enfants aient la même chance que nous.